Leitlun hmunkip ihsin i thlirtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten cibai. Ka YouTube channel ihsin cibai ka lo buk, ka lo hmuak a si. Tuiṭum ah kan Chin mipi a hleice in mino tampi thinlung vaivuantertu bik Chin thantar thu simfiangnak ka nei ding. Thantar thu sim ding ka si ruangah a thupi tuk lawmmam ih ṭha tein in ngaisak dingah tla zaangfah ka lo dil. Cun duhdawtmi u le nau CNF, CNA ṭantu mipi lam khal in tui ka thusimmi hi ṭha tein in ngaisak ta hram uhla, cumi parah a dik lo nan ti asile pakhat hnu pakhat run point out ve dingin a dik nan timi tla run tarlang ve dingah ka lo sawm duh a si. Kei cu evidence thawn ka run tarlang thluh ding ruangah ṭha tein a cem tiang ngai ta uh si tiah ka lo sawm duh. Cule Chin ram thu seh, leitlun thu seh kan rel tikah kei hi politician ka si lo timi kha ka sim duh. Mi tampi in politics khel ah tla in ruat ih na politics siava e tiin a phunphun in in ti ṭheu. Politician ka si lo, media hnaṭuan ka si ih mipi in kan theih ṭulmi thudik pawl phuangsuaktu ka si timi kha hmaisa ka run rel duh a si. Chin thantar flag thu hi kan Chinmi lakah a theifiang lo tampi kan um lai ruangah simfiang awk ṭul zet lai a si. Thantar flag timi hi a thupi lo ti ih ngaihthah men ci a si lo. A thupit zia cu ram pakhat hminsinnak lo le ziang ram an si timi theih theinak symbol pakhat a si. Curuangah thantar hi zianghman lo men ih ngaihthah ding a si hrimhrim lo. USA ah tla cun an thantar meisa ih urtu cu kum 1 sung thawngthlak seh tiah President Donald Trump in dan thar a tuah nghe nghe a si kha. Cutivekin kannih Chin miphun khal in thantar kan nei ve ih cui kan thantar neihmi cu tuiṭum ah hin run simfiangnak ka nei ding a si. Ka video a cem tiang in ngai dingah, in zoh dingah ka lo sawm. Thantar hi kan ngaihsak lo asile a ngaihsaktu an um, a tawlreltu an um. Cumi pawl in an tawlrelmi, an ngaihsakmi kha nikhat ni ni ah a rung lal leh ding, a rung cuang leh ding. Cutik ih kan buai hnak cun tuihsin ngaihsak, ngaihven le tawlrel hi a ṭul a si. Ngaihsak lo men kan um asile cu a ngaihsaktu an um thotho ruangah cui a ngaihsaktu, a tawlreltu pawl ih tawlrelmi parah kan lungkim tinak a si, kan ngaihsak lo asile maw? Sinain kan ngaihsak asile cu kan ngaihsak a si ko, ka sim zo vek. Kan ngaihsak lo ih zianghman siar lo ih kan um men asile, zianghman ih a siartu, a tawlreltu pawl ih an tuahmi parah kan lungkim tinak a si ding aw. Cumi te kha kan theih dingah hmaisa bik ah ka run rel duh. Chin thantar thu thawn pehpar aw in video ka rak tuah dahmi zohnak ihsin mi tampi thudik nan theih phah ti ka thei ih ka lung a awi nasa. Thuan thudik tampi kan theih fiang lomi pawl khal theitawk in simfiangnak neih thei vivo ka zuam ding a si. Cule hiti vekin thuanthu si maw, thudik si maw kan simphuan tikah thudik la peng ih dik lo zawng in a thehdarhtu tampi lo le a thehdarh tumtu pawl a hnaihnok ṭheu ruangah soiselnak si maw, dodalnak si maw, personal attack si maw, a phunphun ih hringhronak si maw, a um tengteng ding timi khal ka thei cia a si. Tui ka sim dingmi hi pawlkom pakhatkhat dokalhnak le huatnak a si hrimhrim lo. A um ciami thudik, kan thuan thudik evidence thawn ka run sim ding ih, cumi ah thudik lo simtu le thudik lo a rak thehdarhtu cu an tuar na zet men thei, sihmansehla ziang awk ti ṭha, thudik cu thudik a si vek cekci in kan sim a ṭul a si si. Hlan deuh ahcun ca tla kan rak siar mal, thuan thudik tla hi kan rak thei lo. Dik lo ih nganmi cabu kan hmuh a si ahcu kan siar ih kan zum mei. Khativek kha a si tikah tuisan ahcun online ah seh, library phunphun ah seh, cabu siar theih a si thlang ih, cutikah thuanthu dik lo pawl khal an hung langsuak vivo a si. Thantar thu siseh, Chin hriamkai thu siseh, Chin politics thu kan sim ṭheumi pawl hi bulpak si maw, pawlkom si maw, huat ruangah a si lo ih, dokalh ruang khalah a si lo a si. Thudik lo nasa tukin an rak thehdarhmi pawl, kan mipi thinlung a luahkhat tuk zo, kan mipi pawl vaivuan in an um, khuisaw a dik deuh tiah a phunphun in remcang lo zet le vaivuan in an um ruangah thudik sawn kan pholangmi a si. Thudik lo rak thehdarh rehrotu pawl cu an ning tla a zak zet men thei, an thin tla a heng zet men thei. Asinain thudik cu thudik a si vekin zawi mithmai hman zoh lo tein kan run phuang vivo mai ko ding. Cule tuiṭum ih ka run sim fiang dingmi khal hi evidence thaw rori in a si ruangah ṭha tein zoh cio ding khal in ka lo sawm, ṭha tein in rak ngaisak cio dingah ka lo sawm nawn bet duh a si. Khazat kha thuhmai hruai si aw sehla ka thupi sungah ka lut thlang ding. Chin miphun hin thantar kan nei. Cucu ziangtik kum ciah in kan rak nei thok timi cu fumfe zetin theih a si lo. Asinain Kawl ralbawipi General Ne Win in rampi thuneihnak a lak hnu United States of Burma timi din ding ih lungput a neihnak ihsin khatin ramkulh le ramṭhen a rak ṭhen. Chin State, Kachin State, Shan State tiin a rak ṭhen. Cumi ihsin Chin Special Division timi kha Chin State ti ih a rak thleng hnu in himi thantar hi kan neihmi a si ko ding tiin a lang. Cui kan Chin thantar cu tui kan hmuhmi hi a si ih, hi thantar hi kan Chin thantar hmaisa bik khal a si ih, ralkap ih tuahsakmi a si lo. Kan Chin hruaitu pawl ih rak tuahmi a si. Khakha kan theih tengteng a ṭha. Asinain ralkap cozah san lai a si ruangah ralkap cozah ih lungkimpinak cu a ṭul e, ralkap cozah ih lungkimpinak cu a tel e, sihmanhsehla ralkap ih tuahsakmi a si lo. Cucu kan theih tengteng a ṭha. Himi thantar ih colour hi Mirang British san lai ih First Chin Rifles pawl khal in an liangben le an lukhum ih an hmanmi tacik thawn colour bang aw cekci a si. Cucu tui kan hmuhmi zuk hin tetti rori in a langter a si. Ih himi zuk hi First Chin Rifle ralkap Pu Kap Bik ih zuk a si. A lukhum tacik benmi khi kan zoh a si le a colour khi tui kan Chin thantar thawn a colour a bang aw cekci. Colour pathum an um ih a tlunta bik ah khin blue, a lai ah red, a hnuai ah hin green a si. Hi pawl zoh tikah kan Chin thantar hi Kawl ralkap ih in tuahsak menmi a si lamlam lo timi a fiangter. Khalai Mirang san lai pawl ah Kawl ralkap hman an rak piang hrih lo, an suak hrih lo a si. Kan Chin ram hruaitu kan pu le kan pa le pawl hin First Chin Rifle pawl ih an rak hman ciami thlun in tui kan Chin thantar kan neihmi hi a colour hi an run hrilmi a si ko ding. Amah lawngte tui kan Chin thantar ah hin ruah dingmi pahnih cu an um. Arsi pakua ummi le vapual pakhat lawng ummi hi an si. Himi ciah hi ṭhenkhat pawl in an soiselmi khal a si. An mawh ve lo. Kei khal himi zawn cu ṭha ka ti lo zet. Arsi pakua hin Chin State sungih pengkulh pakua lawng a hmuhsak vek phun ah a cang. Lairawn ih um kan Chin mipi seh, Makui ramṭhen le Rakhine ramkulh ti pawl ih kan Chin miphun pawl kha a va huap tel lo vek ah a cang. Cun vapual hi cu ka buai tuk lem lo. A san cu vapual timi a lang hnuhnu cun rinumnak kha a khih hmuh ruangah a si. Vapual pahnih tengteng e, vapual nupa kherkher e ti vek kha a ṭul cuang lo. Vapual timi cun rinumnak a hmuhsak ruangah pahnih kherkher kha a ṭul lo ih, cumi cu buai ṭul ah ka ruat lo. Amah lawngte arsi pakua sawn hi cu ṭha ka ti lem lo ih, kan ram a ṭhat tikah maw, lo le kan zapi kan Chin mipi lungrual tein maw, arsi pakua hi hlon in arsi pakhat lawng tla hmang thei sehla cu a ṭha zet ding. Cumi cu kan Chin zapi huap ih lungkimnak si aw sehla, khakha cu khatin kan tanta hrih ding ih, curuangah tui kan neihmi Chin thantar hi arsi pakua siar lo cu belhcian a dawl bik, official bik a si ih, cozah le leitlunpi theihpimi recognize khal a si. Nan zum lo le, Google ah va hawl uh, Chin flag tiin va hawl uhla khakha ra lang ding. Cutin Chin National Day ti vek ah seh, Chin miphun pumhuap ih ni sunglawi pawl ah seh, Chin ramkulh cozah tlanghmun ti pawl khalah himi thantar hi hman ringring a si. Asinain vanduai thlak zetin kum 1988 rambuai lai ah khan Chin ram khal a rak hngawng nasa ih kan Chin mino tampi hriamkai in hramlak ram hnuai ah ralkap an rak ding a si. Cutin Chin hriamkai bur tangdang tam zet cu Pu Ṭial Khal le Pu No Than Kap ih hohanak le kaihhruainak in hmunkhat te ah an rak fin aw thluh ih CNF, CNA, Chin National Front, Chin National Army tiin an rak um. Cule thantar flag khal an rak nei cih. Culai san ih CNF, CNA official thantar cu tui kan hmuhmi hi si. Hi thantar hi CNF rak dintu Pu Ṭial Khal le Pu No Than Kap pawl ih tuahmi a si. Tui kan hmuh bang hin a laifang ah hin colour rang in thinglamtah cross a um ih, kehlam kap ah hin blue, vorhlam kap ah hin red, cule a tlun ta sawn blue parah khin arsi ki li nei a um. Himi hi David Star ti khal ih an kawhmi Israel arsi a si. Hi thantar hi ziangtin CNF official thantar, CNF ih thantar hmaisa bik a si tiah kan sim thei ti a si le, hitawkah hin evidence rori in ka run lo hmuh ding. Tui zuk kan hmuhmi hi kum 1989 March ni 2 sun ih zukmi a si. Minung kan hmuhmi hi khalai san ih CNF hotu Pu No Than Kap a si. Pu Than ih vorhlam kap tlun lamah khin CNF thantar hmuh thei in a lang. Khimi thantar khi CNF official thantar cu a si. Ka nolh sal ding. CNF ih neihmi official thantar cu tui kan hmuhmi thantar hi si. Cucu thudik a si zia cu zuk thaw rori in hinah hin evidence in ka run tarlang a si. Cutiin CNF CNA cu a hung feh vivo ih an sungah iksik awknak, lalsawn si duhnak, uktu bik si duhnak tiin buainak phunphun a suak ih kum 1992 ah khan Pu Zing Cung le pawl in thuneihnak an rak la ih tuisun ni tiang anmah pawl in CNF an run kaihruai a si. Khatiin Pu Zing Cung le pawl ih thuneihnak an lak hnu in CNF ih a rak neih ciami official thil pawl seh thantar rori tiangin an run thleng danglam thluh a si. CNF a rak pheldarh thluh hnu cun CNF CNA khan Chin miphun zapi a run huap thei nawn lo. Bulpak le hrinhnam pakhat men ih kaihhruainak vek phun in an rung feh. Cucu zapi theih vun zoh hman uh. Kum 1992 ihsin kum 2010 karlak CNF pawl cangvaih dan, CNA pawl cangvaih dan kha nanmah le nan khua cio ah vun ruat hman uh. Ziang dinhmun a si ti cu simrel tam a ṭul lo. CNF sungih thuneihnak lak a si hnu, CNF thantar an thleng salmi cu tui kan hmuhmi hi si. Tuisun ni tiangin an run hmang lanta. Pu No Than Kap le Pu Ṭial Khal le pawl ih san lai ih an rak tuahmi CNF official thantar hi mawi tla a mawi zet a si. Arsi kil ruk nei a si ih, hihin a picangter zet fawn. Rannung a cuangter lo ih, arsi sawn a cuangter a si. Tui Pu Than ih dunglam ih tarlangmi zuk pawl khi Myanmar ram sungih tlangpar hriamkai pawlkom dangdang ih an neihmi thantar an si hai. Khalai san ih an rak neihmi thantar kha tuisun ni tiang an run hmang peh vivo a si. Asinain CNF cun khalai san ih an rak neihmi official thantar kha hmang duh nawn loin an run thleng a si. Ziang ruangah an thleng a si pei timi cu ruah ding tampi a um zet. KIA, KIO, KNU, PNO kha pawl pakhat hman zohman an run thleng lo. CNF cun an thleng a si. Pu Zing Cung le pawl ih an thleng danglammi vapual cuang thantar hi Chin thantar a si tiah an thehdarh ciamco. Taktak te ti ahcun hriamkai pawlkom pakhatkhat ih thantar hi miphun thantar lo le rampi thantar lo le state thantar a si lo hrimhrim, a si dah fawn lo ding. Tui CNF CNA ih thantar hi Chin ram thantar a si lo ih Chin miphun thantar khal a si lo. Anmah CNF CNA hriamkai pawlkom ih thantar ta a si. Anmah ih private thantar a si. Hriamkai pawlkom in thantar an neih vekin political party khal in thantar an nei ve a si. NLD in thantar an nei, USDP khal in thantar an nei, Kawl ralkap anmah rori khal in a hrantein thantar an nei. Cutivek ciah in kannih kan Chin hriamkai pawlkom CNF khal in thantar an nei, CNO in seh, CPU khal in seh, ZFU khal in seh, thantar an nei fingfing hai. Political party CNLD khal in thantar an nei ih, ZCD khal in thantar an nei. Tubaite ih dingtharmi New Chinland Congress Party khal in thantar an nei ve a si. Asinain cuih hriamkai pawlkom ih neihmi thantar le political party ih neihmi thantar kha miphun thantar a si lo, rampi thantar khal a si lo, ramkulh thantar khal a si lo. Khakha mipi in kan theih fiang a thupi zet a si. Culo asile kan buai zet ding. Pawlkom pakhat men ih thantar kha miphun thantar a si thei hrimhrim lo maw? A si khal a si lo. CNF ih neihmi official thantar seh, thuneihnak an lak hnu ih an neihmi thantar khal seh, CNLD le ZCD le New Chinland Congress Party ih thantar khal seh, CNO, CPU, ZFU pawl ih thantar khal seh, Chin ram pumhuap le Chin miphun pumhuap ih thantar an si lo. Anmah an pawlkom le an party vial huaptu thantar men a si. Amah lawngte hi zawn ah CNF in seh, CNO in seh, CPU in seh, ZFU khal in seh, an thantar kha Chin miphun thantar le Chin State thantar siter an duh cun zozo khal in an zuam thei, an thehdarh thei. An thantar kha Chin thantar siter an tum ruangah an mawhnak a um hran pah cuang lo, mawh kan thluk thei lo si. A san cu zozo khal lal duh, mi tlun ih thuneitu si duh, uktu si duh hlir kan si. CNF, CNA pawl khal in Chin ram le Chin miphun zapi uk thluh an duh. An duh vekin uktu si dingin an zuam. An thantar tiangin Chin thantar siter an tum. An mawh lo. A san cu mitui ka sim zo vekin zozo khal uktu si kan duh. Mi tlun ih thuneitu bik si kan duh thluh. Cuih an duhmi, an tuahmi cu a takin an fehpi sawnmi a si. Vun ruat hmanh uh, CNF, CNA pawl tla cu Chin miphun le Chin ram tlun ih thuneitu si an duh. An tumtahmi tla cu a tum tuk ti aw, upat an tlak ho kho. Kan Chin miphun midang pawl tla cu vun ruat hmanh uh, kawhhran te nau inn 30, inn 40 men hmanah kawhhran chairman si kan cuh aw si lo sawm. Cu lawng a si lo, khua inn 30, inn 40 men hmanah khualal si kan cuh aw si lo sawm. Kawhhran hruaitu si kan cuh aw si lo sawm. Pastor si kan cuh aw si lo sawm. Member malte, khaw-inn malte men hmanah hruaitu si kan cuh aw, lu deuh ih um si kan cuh aw, hotu si kan cuh aw si ahcun CNF, CNA pawl in Chin ram pumhuap uk thluh an tum ih lu bik si an tum timi hi an mawh lo ho kho, an duhmi an zuam ih upat an um sawn, nannih khal nan duh asile zuam ve uh. Chin hriamkai pawl kom pawl, Chin politician pawl, cun political party pawl khal an si le, nannih khal Chin miphun tlun ih uktu si nan duh ih lal bik si nan duh le zuam ve uh. Nan zuam lo asile a zuamtu an um ih a zuamtu pawl ih kut hnuai ni khat ni ni ah nan um leh ding. Curuangah Chin miphun hruaitu nan si duh asile nan zuam ve a ṭul ti kha ka run rel duhmi a si. CNF, CNA pawl hi uar an um zetnak zawn cu an policy le an tumtahmi cu mipi in an duh lo khalah ralṭha zetin an fehpi thotho. A dik lo timi an theihmi rori khal an tumtahmi a si ahcun ralṭha zetin an fehpi thotho a si. Curuangah Chin thantar thu thawn pehpar aw in Chin miphun hin official zetin thantar kan nei. Cucu British in Chin ram in rak uk lai ih First Chin Rifle pawl khal in liangben le tacik ah an rak hmanmi colour blue, red, green hi a si. Himi thantar hi kum 1995 February ni 20 ih Chin National Day an rak hman lai khalah an rak hmang. Cumi hlan pawl khalah an rak hman rero zomi a si. Tui dinhmun ih CNF, CNA hruaitu pawl hin CNF an rak dintir ih an official thantar cu thleng danglam tahratin a thar an tuah. Cun tikcu a hung rei vivo tikah kum 2021 ih ralkap in rampi thuneihnak an lak ruangih ram buai hnu in cuih an thantar cu Chin miphun thantar, Chin ram thantar siter an hun tum lala ih Chin thantar kan neih ciami thleng danglam tahratin anmah CNF, CNA thantar cuanter an duh a si. Cule ṭhenkhat in CNF, CNA thantar cu national thantar a si. CNF cu Chin National Front a si ruangah national timi a tel ih an thantar khal national flag a si an ti. Cuti vekin national a tel ruangah an thantar kha Chin miphun thantar kan siter ding a si le Chin Party a simi National League for Democracy, CNLD tla national a tel sisi an thantar kha Chin miphun thantar kan siter ve a ṭul tinak a si. Cun CNO tla Chin National Organization a si ih national a tel ve thotho ruangah an thantar tla kha Chin miphun thantar kan siter ve mai lo ding sawm. Cun CDF Mindat ih Chin National Council tla national a tel ve sisi an thantar khi Chin miphun thantar kan siter ve mai lo ding sawm. Siter lamlam hlah e, national timi ṭongfang a tel ruangah Chin miphun thantar kan siter tum ahcun a dik thei lo lawlaw. National timi hminpu pawl kom an tam tuk ih kan hmang cawk zik lo. An neihmi thantar kha national thantar a si thluh ve ding ruangah kan hmang cawk lo ding. Curuangah kan neih ciami leitlunpi in seh, Myanmar rampi cozah khal in sehla a theihpimi le a recognize mi Chin thantar hi a dik bik, a tluangtlam bik, a ṭha bik a si. Ka thu ka run khaikhawm asile Chin miphun, Chin ram hin thantar fumfe kan nei. Cui kan Chin official thantar, kan rampi le leitlunpi ih a recognize mi thantar cu tui kan hmuhmi thantar hi a si. Cuti vekin kan Chin miphun in kan hman tlang hiarhlo asile kan lung a rual bik ding. Cuti si lo ih pawlkom pakhatkhat ih neihmi thantar kha promote ciamco in Chin rampi le Chin miphun ih thantar siter ṭeuṭeu kan tum asile ziangtik hmanah a fuh dah lo ding, ziangtik hmanah lungrualnak khal a suak thei dah lo ding. Nangteh lungrualnak maw ṭhekdarhnak lam na zawh pei, khuimi na hril sawn pei? Kan lungrual lonak kha thei aw in rem ṭulmi kan rem aw ding ih, cu lawngah lungrualnak timi kha a ra suak thei dingmi a si. Duhdawt awknak, theihthiam awknak le lungrualnak lamzin sawn hril cio dingah lo sawm phah in tuiṭum ka video cu hi hmuah in ka cemter ding a si. I thlirtu nan zate parah ka lungawi.